Comisiynydd Iaith. Do, Shmai. Comisiynydd Iaith, ie? Dwi eisiau gwneud cwyn os o bosibl. Bosib gwyno. Dyn ni newydd erbyn ffurflenni tax credits ar gyfer y blwyddyn sydd wedi bod. Ac unwaith eto, mae'r ffurflenni yma yn uniaith Saesneg. Ac unwaith eto, ers rhyw ddegawd siwr o fod erbyn hyn, ni wedi cael rhyw lythyr bach yn dweud, sori, dyn ni yn ymchwilio i'r posibilrwydd o gael rhain yn Gymraeg, ond dyn ni ffili wneud hyn. Felly, so well gyda chi gael ffurflenni yma yn Gymraeg yn Saesneg? Byddai. Os modd i fi wneud cwyn at y Comisiynydd Iaith am hyn? Daflen o fan hyn, os darllenwch yn ofalus, a llenwyr ticio'r bylchau yn unreidiol, a fi basio ni'r gwyn ymlaen ac yn ymwneud ystyried. Be, hwn i gyd? Hwna i gyd. Nag oes posibl gwneud y system yma bach yn haws, fel bod modd i bobl cyffredin teimlo bod nhw'n gallu cwyno? Dwi'n meddwl, da chi yn llythrennog, sef? Ydw. Da chi yn gallu darllen, maen nhw yn Gymraeg, so... A mae eisiau darllen ffach o lot, felly... Dwi'n cymryd bod chi moyn i bobl sydd â chwyn am yr iaith. Da ni bob amser yn barod i dderbyn cwynion, felly bod y cwynion hynny'n gwbl ddilys, os gwrs. Ond ydych chi'n gwneud y rwystyr i wneud hynny mor fawr ac sy'n bosibl yn amlwg? Bod ni'n rwystyr, da ni eisiau edrych mewn yn fanwl i bob gwyn. Ac edrych mewn yn fanwl i bob gwyn, mae'n rhaid cael ffurflen gwyno sydd yn... Rhyfedd mae'r pobl sy'n cwyno sy'n gorfod wneud y gwaith caled y rhai i chi'n cwyno ni erbyn nhw yn gorfod wneud dim byd o gwbl. Gan gynnwys cyflwyno pethau'n Gymraeg. Ond y peth ydy, mae system gwyno, wrth gwrs, yn cyflogi nifer o bobl sy'n edrych ar darllen drwy'r ffurflenni gwyno. A'i dadansoddi nhw i weld beth i winion wraidd y broblem. A gwneud dim byd amdanyn nhw wedyn, ie? Fel sydd fel arfer yn digwydd. Os ydy'n dod y ganfod bod y gwyn yn ddilys, mae'n weithredu'r ar hynny. Wel, os chi'n mynd yn ôl polisi rhagfleinydd y Bwrdd Iaith, byddwch chi'n gwneud dim byd am y peth wedyn, dwi'n cymryd, ie? Chi'n gwyn yn erbyn y Bwrdd Iaith, dwi'n gyda fi bod chi'n dymweld a nhw fan y dros y ffordd o fan y bwrdd. Wel, diolch yn fawr iawn am y ffurflen cwyn. Mae'n siŵr do fi nôl mewn rhyw 6 mis gyda fe wedi'i llenwi. Diolch yn fawr. Dwi'n falch i gael ei dderbyn yn ôl.